Herkese selamlar. Bugün ormana gidip ahududu topladık. Yaklaşık 1 kilogram ahududu toplamışız. Eve gelince hemen temizleyerek üzerine şekerimizi döktük. Ertesi güne reçel yapmak için beklettik. Şahane bir tarif oldu. Sizinle de paylaşmak istedim. Buyurun tarifine geçelim. Bütün ahududuları öncelikle ayıkladım, temizledim ve güzelce yıkayarak süzgece koydum. Suyunu iyice süzdükten sonra genişçe yayvan bir tencereye yarısını koydum. Daha sonra üzerine 2 su bardağı toz şeker serptim. Kalan ahududuları şekerin üzerine koydum. Tekrar üzerine 2 su bardağı şeker ekleyip kapağını kapattım ve oda sıcaklığında sabaha kadar beklettim. Geceden sabaha bekledi. Gördüğünüz gibi epey bir suyunu saldı. Kesinlikle bir damla bile su eklemedim. Hiç gerek de yok. Yeterince suyunu saldı. Kaynadıkça biraz daha su salacak. Ahududuları ezmeden nazikçe 1-2 kez karıştıralım ve orta ateşte ocağa alalım. Eğer dibinde şeker varsa arada bir karıştırın ki dibine yapışmasın, daha kolay erisin. Ama nazik olun, ahududular ezilmesin. Kenarlardan görüyorsunuz hafif kaynamaya başladı. Hafif kaynamaya başlayınca artık 1 yemek kaşığı kadar limon sıkabiliriz ve içerisine 3 tane karanfil ekleyelim. İyice kaynamaya başlayınca artık ocağın altını biraz kısabiliriz. En kısa getirmeyelim. Orta ateşten biraz daha kısık olsun. Ve üzerindeki köpükleri alalım. Üzerindeki köpükleri alın ki daha canlı renkli, daha parlak görünsün. Yaklaşık 10-15 dakika kadar kaynatacağız. Çok fazla kaynatmayın. Bu süre ahududunun miktarına ve ocağın az ya da çok yanmasına bağlı olarak değişebilir. Mutlaka kontrollü olun ve başından kesinlikle ayrılmayın. Zaten çok çabuk pişiyor. Reçelin kıvamını test etmek için önceden bir çay tabağını derin dondurucuya koymuştum. Şimdi çıkardım. İçerisine 1-2 damla reçel damlatıyorum ve şöyle yan tutun. Kıvamını göreceksiniz. Şu an tam kıvamında, artık hazır. Reçelin altını iyice kısın. Kesinlikle kapatmayın. Reçel kaynarken küçük kavanozlara doldurun ve ağzını sıkıca kapatarak ters çevirin. O şekilde vakumlansın. Konserve yapar gibi. Bu şekilde hiç buzdolabına koymanıza gerek yok. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz. 1 yılda kalsa bir şey olmaz. Ama eğer hemen tüketecekseniz büyük bir kavanoza doldurup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Rengi de kıvamı da kesinlikle çok güzel oldu. Yiyenlerden tam not aldı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir reçel oldu. Kavanozları bir parmak boşluk kalacak kadar dolduralım ve ters yöne 2 defa kapatıp doğru yöne çevireceğiz. 2 defa ters yön, tek seferde hızlı bir şekilde düz yöne kapatalım. Bu şekilde yaptığınızda kavanozları ters çevirmeden de vakumlanıyor. Kapaklar kesinlikle temizdi. Hiçbir yerinde pas yoktu. Zaten yeni kapaklar olduğu için ters çevirmekten çekinmedim. Yine de ters çevirmek istemeyenler 2 sefer ters yöne çevirip 1 sefer ve tek seferde hızlı bir şekilde doğru yöne çevirerek reçeli vakumlayabilirsiniz. Şimdi 3 adet şu minik kavanozlardan 3 adet reçel çıktı. Bu şekilde vakumlandığı için dışarıda buzdolabına koymadan muhafaza edebilirsiniz. 1 yıl hiçbir şey olmaz. Tek tek açıp kullandığınızı buzdolabına koyabilirsiniz. Diğerleri dışarıda kalabilir oda sıcaklığında. Reçel soğuduktan sonra bir kavanozu açarak size kıvamını göstermek istedim. Şöyle bakın, şahane, parlak, ışıl ışıl parlıyor. Kıvamı da tam yerinde. Tadı da şahane oldu. Mutlaka denemelisiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.